الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بعثه الله رحمة للعالمين. حمد السنا خداي مرا سر نعمة إيماني سر نعمة إسلامي. مسلمان عزيز براي حاضر إما دبيني سر في روفلها. درسام إيرو لسر العبودية لله سبحانه وتعالى لسر كولاتيا جبوي خدي تعالى يا شرفك مزنا خدي تعالى عز وجل كائنات جنو إنسانا وملائكتا كرنا عبدي خوا شرفك وتكليفك أم كرنا عبدي خوا وشرفك جي مصدر الدنيا دما خدي تعالى بجي يا عبادي الذين أسرفوا يا عبدي منكو وكيما حقي نفسها خدي كرنا. خدي تعالى بجي وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. عبوديات قال برا خدي تعالى عز وجل أمكرنا عبدي خوا رتبك مزنا. إنسان تي دنيا جبوي چه إنسان تي دنيا ذات جبوي في عبوديتها. إنسان تي دنيا جبوي في عبوديتها. وخدي تعالى أف إنسان جنيجو عبادة سروا فرد كرنا وقوتيا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. نهاتنا دنيا جبوي كيفو لذته وشهوته. إنسان هاتي دنيا جبوي عبادته خدي تعالى عز وجل. يعقوب عليه الصلاة والسلام وقتيجو تجليد بكولتياويش خدي تعالى را دماد بيجيم وقتيجو تنجو يوسف ونضا أبويا وقرا خواريا قو إنما أشكو بثي وحزني إلى الله من الكولتي شاوايا. يعني شكولتي مروف قضاء وقدري قبول بك. شكولتي أخذ تعالى مروف قضاء وقدري قبول بك. شكولتي أخذ تعالى مروف توكل سري بك. شكولتي عبوديتها مروف خذ تعالى را الشكر بك. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. وأزدردي خوا شكاية أخو الباك سيناكم خدي تعالى عز وجل أو بحالي مزاني. جفيوك خدي تعالى عز وجل حديث قدسي بجي يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني يا زاروك آدم. بجي أقر ونقازي بكن ون رجاي أميدج مكن غفرت لك ولا أبالي. بجي تشقو نهي بكي تلدر يمخي قتار بخي وتمفقري خدي تعالى بتعفوكم. تصدقونه كبدنا بين تخذ تعالى خذ تعالى تعفوك صدقونه. أما بين تو إنسان حقوق إنسان تشتكي تصدقونه كبدنا بين تخذ تعالى خذ تعالى تعفوك. نبي خذ تعالى معفونك تعبدي وخدايا أو ربا تعبدي تد مقام عبوديتي ده أو مقام ربوبيتي ده. يا عبدي إنك ما رجوتني تهفياج مكي ودعوتني قازي بك غفرت لك تعفوكم ولا أبالي. يا ابن آدم بارت الحديث به لو بلغت ذنوبك عنان السماء بيجي قنهيت بقي عظمانها. لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرتها لك ولا أبالي. ما شاء الله بيجي يا عبدي من بيجي قنهيت بقي عظمانها توري تعفوي وتوبيزي تعفوكم. يا ابن آدم إن أتيتني بقراب الأرض خطايا أفكيد بيجي خدي تعالى بيجي يا ابن آدم تبنبري تجيبونا عرضي تقنهاش مربيني وتوري بردريه من البردريه توبه وتشركيش مرشينك شريكاش مرشينك تتشقون هبكي تشريكاش غفرت لك ولا أبالي. أزي عفوكم تعفوكم حسابي كسيجناكم بدنا خداتي شاوايا. إمام مسلم حديث أبو هريرة قو في خمر قوتيا خدي تعالى قوتيا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته. بيجيو من قش شاشن إلا إنسان يقول أزخ هدايتي جيرة بدي بشينم. أنا قو نش خدي تعالى بمكارن مشكن نا هدايته نش خدي تعالى بعز وجل أمكارن سمش بقرنا خدي تعالى موفق قرن. نش خدي تعالى بعز وجل مكارين روجي بقرنا كي مسخر كرن كي أم أني سبيريه كي ما مها رمضان مقهاندن كي ما أنا مجا عشاي. إذا أبتشيا أفنا خدي تعالى عز وجل كر قسمتهم أف هدايتها. بينما يرو إنسان ديهانا. Însana dî hena nizanin ne meha Remezanê çi ya, ne li mêjî çi ya. Vê sibê camêrek hate cem min piştî nîvro bû hate cem min got li vê zebze halî erebên Sûqul Xidra zebze haliya me vê dê got seyda got ji sebze haliya me got ji vê gişa got sê însan bi rojî ne. Vê ji qala camêr nakir wekî na camêra înşallah bînin yanî biner. Got hevdu dawet in ser çayê. Xwedî Teala dibêje çi? Qur'ana Kerîm de. Wextê qala heywana dike û qala însana dike. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ Ku ji bo cehenemê me gelek însan û cin amade kirine jê re. Êzingê wê hazir in. Weke mirov zivistanî, havînî êzingê xwe yê zivistanî dihilênê, îro jî Xwedî Teala wan hazir dike. Em ji wan re dibêjin, Weleqed zera'na li cehenneme kesîran minel cinnî wel îns. Bijê cin û însan ê gunehkarê wan. Lehum qulûbun la yefqehûne bîha. Bijê dilê wan heye lakin rehm û xweşiyeta Xwedê Teala xewfa Xwedê Teala nekeviyê. Lehum qulûbun la yefqehûne bîha. Pê eqil nagirin. Pê fehm nakin. Pê tefekur nakin. Welehum a'yunun la yubsirûne bîha. Herê însan in. Ma çav, wextê însan çavî hebe, bila ne çi di çav be, bila sed çavî be, wextê dilî mirî be, çi fêda wê heye? Bêje welehum elehum qulubun yefqa a'yun yebsirun biha. Çavê we heye heta bînin. Em lehum azanun yesme'une biha. Yan guhê we heye heta ku deng herê wan. Guh heye lakin ker in. Çav hene lakin kor in. Dil heye lakin miriya. Ji ber çi? Rihê wan miriye, nifsa wan miriye. Ferqa va însana û heywana bû çi? Heywan hatiye ji dinyayê ji bo çi? Ji bo xwarinê û vexwarinê û xizmeta însana de bê. Însan hatî çi? Ji bo çi însan hatiye? Însan hatiye ji bo îbadeta Xwedê Teala Ezze we Cel. Were tu yekî bêne kirê bike, tu bê ji min wê xanîya ava ka. Bes xanî ava nakim, ez ji xwe re zê bileyzim. Ji te re bêjim xanî ava ka. Min te anî îşên bike. Xwedê Teala min te anî dinyayê ji bo tu îbadeta min bike. Ji bo tu koletiyê bike, tu erdê ava ke bi xêr û xweşiyê. Wextê ku însan vê teklîfeha ranejiyê da, îbadet û koletiya Xwedê Teala, mîna wî mîna va heywan li çolê. Na heywan jê xêrtir e jî. Heywan tê bar lê ke. Heywan tê goştê wê bixwe. Heywan tê feydê jê bîne. Ema însanê han vê ca di meha Remezanê û fitar evna şerê Xwedê Teala Ezze we Cel heşkere dikin. Xwedê Pêxember bê çi? Bêje te'ise ebdud dînar. Bêje rezîl e ebdê malê dinyayê. Te'ise ebdul xemîsa. Xemîsa kirasê belê ew ê belek bûn. Kirasê belek û cizgilî. Ew kiras bi qedr û qîmet bû. Bêje rezîl e ebdê mal, rezîl e ebdê dinyayê, rezîl e ebdê şehwetê, rezîl e ebdê çek û bera. Bişirê kurê Harisê Hafî welî bû. Na mana Bişir kurê Harisê Hafî xwas, Hafî xwas a, ne xwas bû, go xwas. Jê re gotin go Seyda çima navê te ke Bişirê xwas? Go xortaniya xwe de go min dost û heval min kom dikirin mala xwe. Go me sazê da û me awaz digotin. Me li sazê de me li awaz digotin, stran di camê re dengbêj bû me dengbêj. Go derengî şevê mesela me ser koletiyê, ser ubûdiyetê ye û derengî şevê yekê helê Xwedî Teala derbas bû. Li derî da Bişirê kurê Haris deng derê. Go em ji xwe re serxweş bûna, go xizmetka xizmetkara me go çû derî vekir. Go go qîzo, go ha kalo, go Rabbu hadhel beyti ebdun em seyyid. Û xwediyê vê malê han ozgur e, serbest e camêr yan ebd e? Got na wele ne ebd e. Xwediyê malê ew e semyan e. Got rast e. Eger ebd ba na wê edeba koletiyê, ubûdiyeta ji Xwedê Teala re zanibana. Çi derb lê xist. Got eger ebd bana edeb bana. Ebd bana û edeb bana. Wextê got çû Bişir got ew kî ye? Got yekî halo ye. Derket xwaz derket. Got ka gotina wî li zewqa wî çû. Got te halo gotiye got a. Got serê xwe kir nav nigî da û girî. Got ez evdê Xwedê me, ez evdê Xwedê me, ez evdê Xwedê me. Î de tewbe kir nav beyna Xwedê Teala hew sol xwe kirin. Got çima sola Xwedê li xwe nake? Got ez bi Xwedayê xwe re lev hatime ez xwas bûm, ez ê bimrim ez ê xwas bimînim. Subhanallah. Ebdê Xwedê Teala ma. Îbnu Kesîr kîtaba Bîdaya we Nihaya dibêje navê kî Raşidê kurê Îbnu Ebdu Rebbuhul Eslemî. Muşrik bû. Ji qebîla Selemiya ra pûtekî wa navê pûtê wa Suwa' bû. Xwarin, vexwarin, av, vexwarin, mal, zêr dana Raşîdê kurê Ibn Ebdurreb Selemî ku hera bide qurban ji Xwedayê me re, ji vî pûtê hera ji vî xatirê baranê bişînê. Camêr hat, hat gonerî ku wî rêvî li ser pût sekinîye pê de mîz dike. Li ser Xwedayê wa. Îro Hindistanê çêleka re li mêj dikin. Ji mişka re li mêj dikin. Ji tavê re li mêj dikin. Tu bê çi? Dît ku mizê muşrike jî eqlê xwe îstîmal kir. Eqlê xwe qola mîş kir. Ev nake jî çêleka ker û kor çawa bê Xweda. Îşte ku qelbê wan çûye, qelbê wan kor bûye. Nerê ku ev kûseyê han, ev rêviyê han bi pûtara Xwedayê wa de mîs dike, pûtê wa de got çi? Got Erebbun yebûlu aleyhi thu'lubanu bi ra'sihi. Erebbun yebûlu thu'lubanu bi ra'sihi. Ku me Xwedaya rêvî bi serê wî de mîs dike. Leqed zella men balet aleyhi the'alibu. Got wele rezîl bû ew ê ku Te'jî û rêvî pê demîz bikin. Beri'tu min el-asnami fil erdî kulliha. Beri'tu min el-asnami fil erdî kulliha. Got ez bêrî me ji timamê pûtê dinyayê. Ve amentu billezî huwe galîbû. Min îman wî Xwedayê aniya ku ê galib ew e, ê qewet ew e, ê erd distî wî de ye, mulk distî wî de ye. Şeytan ku karibe însan vê tiştê ha bixê qelbê însan tiştekî mezin kir. Çi? Înkara Xwedê Teala Ezze we Cel iyazû billah. Ev jî armancê însanê dînsiz û atayîst dibêjin milhid. Dixwazin şubhetê bixin Îslam de. Ana ev tawla ha, ev masa ha wê bê sermiyan û bê sineetkar û bê hosta wê çê bê çê nabê. Çawa ev kewna mezin, çawa ev alemê mezin, ev roja ku lev nakeve, ev stêrkê ku nakevin. Ev îro sed sal e dibêjin tebeqa ozon qul bûye dinyayê xerabê sed sal e. Tebeqa ozon wek xazekê li ezmana ya bêjê ne ji wê bê tavê me bi şewtênê. Û dibê qul bûye û alem e. Stêkî di stê Xwedê Teala de ya. Ev îro 25 sal e bêjê stêrkek têkevê li erdê kevê. Bêje sê cara li erdê ya. Ka pa neva neket. Ev îsal 20 sala bêjin pazdehê Remezanê wê gurmînîk ji erdê werê û qiyamet ravê. Pa neva çê nebû. Destê kî de ya? Destê Xwedê Teala Ezze we Cel de ya. Tiştekî di kewnê de bi îrada Xwedê Teala tune ya. Ecel destî wî de ya, riziq destî wî de ya, yuhyî we yumît destî wî de ya, Xwedê Teala mirin û rabûn. Îden însan Gereka tiştê ku pê qîmet bê heya wî jî hebê, ubûdiyet ji Xwedê Teala Ezze we Celle re. Ji ubûdiyetê re mirov sebrê bikişînê. Ji meqamê ubûdiyetê re sebrê bikişînê. Misal Eyyûb aleyhisselam 18 sal hin bê 17 sal li erdê maye. Zarokî mirin, xwedî terka wî kirin, avêtin. Kesî xwedî nekir jinayî pê ve. Jinayê gotî ku ka dua bike Xwedê Teala terhet bikêt me ji vî halî xilas kin feqîr bûn. Hesab cim te pîreka wî xizmet xizmeta alemê dikir. Heta ku heta ku tiştek pere bidinê de. Eyûb gotî pîreka xwe got çend salî min xweşiyê de man got çel salî. Çel salî got xwedî mal û xwedî xwedî bustan û xwedî bexça. Ê go mala ta. Go 40 salî min di xweşiyê de man. Go bila em 40 salî em tengayiyê jî bînin. Xwedî Teala Ezze we Cel wextê werê got Xwedî Teala ew bela ser rakir. Ew bela ser rakir. Ubûdiyet ev a. Pêxember aleyhissalatu vesselam Li mêj dikir heta her du lingî wî, her du çokî diwerimiyan. Hezretî Aîşe digot ya Resûlallah ema ğeferallahu lek? Got me qey Xwedê Teala te efû nekirî? Got belê. Got çima tu li mêjê hat kê? Evê got ne rojî û ne li mêj û bêm xilas. Em ê çine cenetê va bilgiya cenetê bi me re ya, anextar bi me re ya. Pêxember got çi aleyhissalatu vesselam Efela ekûnu ebden şekûra ku me Xwedî Teala nehêjaya ez kolekî şukurdarê Xwedayê xwe bim. Kolekî şukurdarê Xwedî Teala bim. Îmamê Ehmed got Pêxember aleyhissalatu vesselam û Müslim jî ye. Got rokê Îmamê Ehmed ji hedîsa Ebu Hureyra got rokê Cibraîl hate cem Pêxember aleyhissalatu vesselam got hêlo got Pêxember got li ezmanan nerî got dî melaîketek hat ji xênî Cibraîl bala te lê bê got dî melaîketekî dî hat ji xênî Cibrîl hat. Pêxember lê anî got, Min hâzel melek? Got, Ev meleketî he kî ya? Cibraîl got, Ya Resûlallah! Got, Roja ku Xwedê Teala dinya çêke heta qiyamet rabe, ev melayket hê weke wî çênebûne. Ka kî ye Allahu a'lem. Allahu a'lem. Melayketê mezin serware tune, melayk Cibraîl, Mîkaîl, Îsrafîl, Melikê Mewtê. Her çar in. Serware rutbe tune ye. Ev kî ye? Allahu Teala a'lem. Got hat ew melayket hat xwe kir sîmayê mirova de li ba pêxember rûnişt. Got ya Resûlallah. Biner çi gotiye? Mesela me ser koletiyê, ubudiyet. Got ya Resûlallah, innallahe xeyyerek en tekûne meleken nebiyya. Xwedî Teala dibêje Muhammed dixwaze bibe qral û melik, qral û pêxember yan Muhammed dixwaze bibe ebd û pêxember. Got na, bel ez ebdê Xweda bim, pêxemberê Xweda bim xêrtir e ku ez melikê dinyayê bim. Fextara n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem en yekûne nebiyyen ebden şekûra. Ebdê Xwedê Teala bim, ez jê re xêrtir bim. Îro însan gelek nizan wekî got qisetekî yanî wilo bêjine seydakî go go çima em dua dikin duayê min qebûl nabe? Cewabeke xweş da cewabeke wilo kurt sê kelîma. Go çima em dua dikin Xwedê Teala duayê me qebûl nake? Qale liennekum ted'ûne men la te'rifûneh. Ya star. Got çunku hûn gazî yekî dikin û hê hûn wî nas nakin. Mana wê çi ye? Hûn heqê Xweda nizanin. Qîmetê Xweda nizanin. Lewlake mehtedeyna. Lewlake ma salleyna. Ve thabbitil aqdame in laqeyna. Wextî diketina sewaş û cengê de got ne ji te ba me mê nedikir. Ne ji te ba me mê me hidayet nebûn. Wextê em ketina sewaş û herbê û cengê de tu nigê me di meydanê de asê ke ya Rabbel Alemîn. Îbnul Qeyyim bêje men lem yera ni'emallahi teala illa fî me'kelihi we meşrebihi we melbesihi feqed hurime min nûril îman. Çi xweş e got. Got însanê ku ni'metê Xwedê Teala Nebînê, însanê ni'metê Xwedê Teala nas neke, însanê ni'metê Xwedê Teala tefekur pê neke îlla di vexwarinê û di xwarinê û di xwekirina çeka de ku hê nûra îmanê neketiye qelbî wî de. Ma jê mistir hene ku Xwedê Teala, ha jê mistir hene ji ni'metê Xwedê Teala Ezze we Cel. Mesela me ser koletiyê ya, tu zanibê tu ebdê Xweda yî. Tu zanibê tu ebdê Xweda yî. Tu li mêşkê tu ebd î. Ma wextê mêş dikin bêjin çi? Qul inne salatî we nusukî we mehyayî bêja li mêja min, rojiya min, îbadeta min, mirina min, hebûna min, nemana min giş ji bo Xwedê ye. Lillahî teala. Vêca însanê li dunyayê gereke ji bîr neke ebdê Xweda ye. Çiqa milkê te hebe tu ebd î. Çiqa tu xwedan serwet bê tu ebdê Xweda yî. Û Xwedî Teala dibêje, We îbadurrehman. Ma ne bes e xwe dibê ebdê Xweda em in, ebdê Xweda yî çiqa xweş e, îbadurrehmanillezîne yemşûne alel erdî hewna. Bê gundekî Doktor Seîd Remedan el-Bûtî kîtaba Hîkem Îbnû Eta got rehmetî bavê me li Remezan el-Bûtî got qisetek ji min digot. Doktor Seîd Remedan el-Bûtî kîtaba Hîkem Îbnû Eta. Got gundekî got camiya we hebû got yekî xitiyar hate wê camiyê. Got hat got melê gund got ku kalo got tu misafirê kê yî? Got wela ez misafirê Xwedê Teala ma. Got de baş. Elmuhim got kalo firavîne ka kî firavîne te anî got de Xwedê Teala wê şiyenê. Got amena billah çû şîvê got kalo ka te şîv xwariye kî şivê ji te re nê got Xwedê Teala ji min şiyenê. Got roja dî jî Sibê qawaltî te xwariye goyê Xwedî Teala şînî milê camiyê jî aciz bû. Go ev îro du roj e tu bê xwarinî. Ma Xwedî Teala bijî camiyê rûne xwarina te ji te re werê. Go na na xwarina min ji mir hat. Go kî ya? Go yekî file li gundê we heye tu nas dikî? Go ayê file. Go wê ew xwarina min tênê. Go temam ez ana rehet bûm. Zanî got çi? Got Xoca efendî, got ev çend roj e pey te mêj dikim, got ew mêj gişî zê qeza bikim. Got çima? Biner. Got heta min digot Xwedê Teala rizqê min dişîne te behor nedikir. Heta min digot Xwedê Teala min xwarina min dê min te behor nedikir. Wextê min got evê fileh xwarina min dê min te behor kir û dilê te rehet bû. Ku îmana te sist e û ubûdiyeta te ji bo Xwedê Teala ne rast e. Ha, îden gerek însan zanibê ew ebd e. Wek Ustaz Bedîuzzeman got Xwedê Teala Ezze we Cel gote nefsê got tu kî û ez kî me? Got tu tu yî û ez ez im. Xwedê Teala got de baş e û kire binê cehenemê derxist. Got tu kî ez kî me? Got ya Rebî tu tu yî û ez ez im. Û Xwedê Teala çeşîtê û enwa û sinfê îşkence pê kirin. Nefs ji ya xwe nehate xwar. Xwedê Teala birçîbûn ser de şiyand weke meha Remezanê. Got ya nefs tu kî ez kî me? Got ya Reb tu Rebbê ezîz û jîr û zaneyî û rehmanî ez ebd ebda te nefsa gunehkar im. Xalas însan gerek ez zaten îbreta di meha Remezanê Xwedê Teala me dielimîne înû meha Remezanê me dielimîne em ebdê Xweda ne. Tu nikarî xwarinê bixwî. Li ber te ye, tu nikarî avê bixwî. Ev nimet jî mehrûm mayî. Qedrê vê nimete ha zaniba. Xwedê Teala Ezze we Cel me ji îmanê kêm neke. Xwedê Teala îmanê ji me kêm neke. Xwedê Teala îmana me zêde ke. Xwedê Teala me şaş neke. Xwedê Teala Ezze we Cel nûra îmanê di qelbê me de zêde ke. Xwedê Teala rohnahiya çava zêde ke. Xwedê Teala rohnahiya qelba jî zêde ke. Xwedê Teala hefza me ji korbûna dila bike inşallah. Rabbena atina fid dunya hasene fil axireti hasene ve qina azaben nar. Amîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.